Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чи студиядиз атанва Герейхановский хуьруьн поселенидин кьил Руслан Алиевич Алдыров ва чи ихтилатни фида иесивал тийизвай маларикай. Малум тирвал, эхиримжи са шумуд йисуз чи рекьера, куьчейра иесивал тийизвай малар артух жезва, гьабурун кьил садавайни кьаз жезвач, иллаки и чӀуру гьалар авазва Герейханова хуьрерин сергьятра. Чаз гьар юкъуз рекье 5-далай 40-алди гьалтна маларин нехирар аквазва. Са шумуд сеферда, Руслан Алиевич, куьнни куь агьалийрихъ галаз гьалтайла, суьгьбетар авур тир, ихтилат авур тир, куьне малуматарни чи телевидениедай гайиди я. Аквазвайвал, гьелелиг ахьтин нетижаяр арадал атанвач. Вуч авун кьетӀнава куь хуьрера, авазва куь хуьрера, Герейхановка сад, кьвед ва ЦӀийи Мамрачрин хуьрера 6000 агьали, ибуруз килигай нехир, малар, лапагарни авазва. Месэла са жуьре гьялна кӀанзава. Чаз малум тирвал, Кьасумхуьрел вичи рекьер жагъурзава. Куьне вуч фикирзава? Чухсагъул. Чна фейи неделяда гайи тир вад юкъуз чи Кьасумхуьруьн телевидениеда объявление. Ахпа субботадиз чун кӀватӀ хьана, ана къул лугьузвай чка авайди я, где кӀвачизвайди нехир, фадлай нехир ракъурзавай, малар ракъурзавай чка авай тир. Гьана халкьди са 15-20 кас атана. Гьабурухъ галаз меслят хьанай тир, за лагьана абуруз: хуьруьнвияр, квез куь фидани куь малар хуьз авуна рач, или чна кьада са нехирбал. Чпи лагьана: Руслан, чна нехирбал кьун, и ксари тӀарарни кьуна, фадлай кӀвалахзавай нехирбанар, до этого авайбур, чна пулни гуда абуруз, 300 манат, 400 манат са малдилайни гуда. Рахух ман, гьадахъ галаз меслят хьухь, ина чаз са кассирни жеда лагьана, чпи пулар кӀватӀна, гьа касдиз пул гуда. Куьмек гудай кас. Куьмек гудай кас. Нянихъ, гьа нянихъ чун гьа куьмек гудай касни галаз, са пуд-кьуд касни галаз, гьарда касди кӀвализ нянихъ фена варци вилик. Гьардаз лагьайла, гьа пуд касдини пудни отказаться хьана чахъай. Ваъ лагьана, чак жезвач, чаз вахт авач, чаз чи дердияр ава, чун фидач. Ахпа за хуьруьнвийриз мад гьа и куьмек гузвай касдиз лагьана, маса жуьре чна гьиниз жеда, рачунал давачна тада рач ийиз чна. Гьарда вичи мал, вичи очередьдал ийидайвал. ГьакӀ заз чидач, гьеле чун гьабур гьа кӀвалахдал рази жезвач. Гила заз икӀ лугьуз кӀанзава ман, заз недавно акуна чи Фазил стха, Касумкентдин заместитель главы администрации, гьада интервью куна къашур, кьуна парах са, гьа парах чаз хуьре ава, парах ава чаз. Акур-акур мал кьаз хъияда гьа парахдиз. Штраф лагьай хьиз 5000 манат къашудва. И куь виликан совхоздин гаражар авай чкаяр яни? Гаражар ава чаз, ана заводдин гьадахъ галаз рахайтӀани жезвайди, ана авайди ихьтин хъсан ичӀи чкаяр авайди, малариз хъияда. Агална яна замок, гьахьтин мера принимать авурла, лучше инсанри ам авурай. Физва чарада арендариз. Специально ахъайзава гьаниз, алад лугьуз малар. Чеб кьулухъ хьана хъфизва кӀвализ. Зиян гъизва гьа касди, вичи къелемар цӀайи касдиз. Трассада твазва, неоднократно за лагьай тир абуруз, са шумуд гъилер, ийимир гьахьтин кӀвалахар. Ван къвезвач абуруз. Ван къвезвач. Маса заз выход аквазвач, гьа жуьре серенжемар кьабулиз. Куь хуьрера гьикьван малар ава гьахьтин? Ну, са хцаба чка ава? Хцаба, ну, первое, второе отделениеда са 250 мал ава чаз. Сабур ава чпи кӀвалин къене хуьз, санизни акъуд тийиз, гуз кьурай векь, къацу векь, къацу векь, гьакӀ хуьз, тукӀваз чпиз ам ийизва ман. Сабур ава гьакӀ ахъайзавайбур, багъларани, чуьллерани, гьанрани, виринрани ийиз авайди я, къекъвезвайбур. Ну, заз маса выход аквазвач, только кьаз, ягъиз парахдиз, инсанарни ава, чпи кьаз хтахта гьа малар. Гьа жуьре чна серенжемар кьабулда. Абур чал зун гьар йикъаз и рекье физ хквезвайди я, машинар физвай рекье авай кас я. Гьар сеферда пакамаз жезвай вахтарни жезва, няниз хъфидайлани жезва, машинар физвай рекьера малар ава. Эгер са кӀвалах хьана, са авария, са кӀвалах хьана хьайитӀа, иесийриз ген екез багьаз акъвазда мал хуьн. Гьа кӀвалахзачиз анламишна кӀанда, ихтилат авуна кӀанда, яш хьанвай инсанрин, гъавурда авай инсанрин чӀалав гъана кӀан жеда. За мадни лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу хуьруьнвияр. Давай чна гьа кӀвалахар тийин. Авуна са рач, фадлай рачдиз вири физвай тир хьи. Гьар вичин малдиз очередь атана фена. Ви мал тухни жеда хъсандиз, якни акьалтда. Ам чарад арендадиз фена, гьана лашни илигда, белки иесидивай эхиз жедач. Са кӀвалах ийида, са чӀуру. Вичиз зиян гайила, вичини зиян хъийида ваз. ГьакӀ ина гьа кӀвалах тийидайла, давай чна кьилин фикирна, фагьумна вирида санал. Айи гьайи кӀвалах, кьилиз акъуддайвал. Машин ягъайтӀа, машиндин зиян жезва, ви малдин зиян жезва. На машинди ахпа восстановить авуна кӀанзавайди я, ахпа ви мални физва. Лучше гьа кӀвалах чна тийин. Рач кӀватӀна чна хьи, я парахтиз хъиядай тийин лучше, гьарда вичи. Маса выход заз аквазвач. ЯтӀани чун гъавурда акьазвайвал, и йисара и кӀвалахдал амал ийизвач чи агьалийри. Куьне гьахьтин парах кардик кутуна кӀанзава, чквез маса чара амач. ТахьайтӀа, жаваб куьне, куь хуьруьн администрациядин кьил яз, куь хивез аватӀа и жавабдарвал. Гьа и месэла заз лугьуз кӀанзава чи амай хуьрерин агьалийрихъни элкъвена, иесивал тийизвай малар, иесивал авуна кӀанда, рекьериз, арендайриз, чарада зиян гузвай чкайриз акъудун герек туш. Эгер гьахьтин кӀвалах хьана, абур гьатна хьана хьайитӀа, еке жермеяр ийизва гьа ксар, штрафар ийизва. Меслятдал и месэла гьялайтӀа хъсан я. Виридаз малум тирвал, асфальтзавай шегьрерихъ машинар, жуьреба-жуьре техника чкадилай чкадал тади гьалда агакьарун патал арадал гъанвай алат я. И рекье техникадилай гъейри маса шей ва я кас хьун лазим туш. Машинар физвай рехъ им инсанар ва гьайванар патал виниз тир хата авай чка я. Амма и кар кӀвалин гьайванрин иесийрин гзаф паюни, хуьрерин кьилевайбуру, жавабдар къуллугъчийри анламишзавач. Иесивал тийизвай малар райондин сергьятрай физвай вири рекьера гьалтзава. Абуру рекьерин машинрин гьерекатриз екез манийвилер гузва. Иллаки ихьтин пара четин шартӀар Кавказ федеральный ва райондин къеняй физвай республикадин дережадин рекьера арадал атанва. Гзаф йисар я и къалабулух кутазвай месэла сакӀани гьялиз тежез. И жигьетдай гзаф чӀуру гьалар Герейханован хуьруьн сергьятра, кьве хуьруьн арада ва Агъа СтӀалрин хуьруьн администрациядик акатзавай Агъа СтӀал Къазмайрин ва ЦицӀигърин участокра гьалтзава. Ихьтин чеб чпин ихтиярда авай маларин кӀеретӀар Эминхуьруьнни ЦӀийи Макьарин ва Сийидрин хуьрерай физвай рекьерани аквада. И месэлада къайда тун патал гьукумдин къанунралди хуьрерин администрацийриз, райондин къуллугърин бязи пешекарриз иесивал тийизвай гьайванрин иесияр жерме ийидай мумкинвилер ганва. Чна жавабдар къуллугъчийриз ва агьалийриз и месэладив рикӀ гваз эгечӀуниз эвер гузва. Ша чна чун бедбахтвиликай, завалрикай хуьн. Рехъ машинриз, чуьл гьайванриз.